Señor de Meza awe no ta minister ainda pa señora pasobra cu señor Mike Eman no kier p'e bira minister ainda. E hues den e caso di Demp a bisa señor Eman ta den bo man ta e decision pa nombra señor de Meza. Awe un di dos hues den e caso di Ministerio Publico ta bole bisa señor Eman. Señor de Meza, No. Den e momentonan aki no ta un sospechoso, ta den bo man si bo ta present'é como candidato na gobernador. Señor Eman no ta confia señor de Meza. Pasobra cu e veredicto di e caso di Demp, cu e veredicto di caso di awe, si señor de Meza awe, huez ta bisa, no ta sospechoso. Anteora señor Eman Hasi un afsprak awe tardi tres or i entregá señor de Meza na gobernador di Aruba komo bo di shete minister. No tin nada ku ta prohibí señor Eman awe pa entregá señor dokumentonan di señor de Meza pa bai na gobernador. Pasobra hues a bisa ku awe no ta sospechoso, hues a bisa ku e no tin ningun debe supuestamente i ku ta señor Eman tin ku tuma e desishon. Awo señor Eman por ta ta preferá di laga pa korte òf otro hende disidí p'e si señor de Meza por bira minister si òf no. Señor Eman no tin konfiansa den señor de Meza pasobra e tin miedu ku aki dieskuatro dia Nan ta bisa el, Ey, bo a bira sospechoso den tal kaso. Anteor e problema no ta niun hende. Problema ta un hende. Formador, minister president, lider di partido avp ku tin ku nombra Señor de Meza awe komo minister si e tin konfiansa den dje. E tin awe, e tin mañan, e tin otro mañan, e tin otro siman, e tin dieskuatro dia pa e por entregá tur dokumento na gobernador pasobra señor de Meza no ta sospechoso awe. Hues a bis'é awe. Bon por nenga señor de Meza di bira minister pasobra ku por ta aki dieskuatro dia. Anto ora bo no ta konfia tòg? I ora abo komo lider di partido avp no tin konfiansa den bo number dos. Esei ta loke bo ta dunando di konosé i ku for di day one nos a bisa ku ta tumando lugá. Gerlin Cruz a bisa Mike Eman over my dead body de mesa ta bira minister. Si Eman ta konfia den su number dos, En tin ningun motibo mas bálido pa awe tardi tres or ta na gobernador i entregá e kredensialnan di señor Mike de Meza pa bira minister. No tin nada pa para esaki awe. Esei ta loke vònes ta bisa. Otro kos ta Kiko ta pasa entre awor ku dieskuater dia? Un hende so sa. Pakiko señor Eman no ke presentá e kredensialnan di señor De Meza na gobernador? I esei ta e formador ku pa lei no por kompartí loke nos yun no sa. Anteor esunnan ku bo ta verwagt ku tin ku lanta para ban di bo, ta lanta para ban di bo, brasa bo i kana.